Lakle lakle Inspector Tayay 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 Ahan mamaktada Inspector Tayay Tabiri basimu James Sagur jamna taramlok sobolo na ko rona kurumjari Inspector Tayay Khwaidigi sangba monodrama Crime di yumpham oiba loinena nungsi nungo imung manu thodok wathok chanabi lonchat thogalon laishu punamak yauraba paring amani ngasigi tangkakta lising amaga chamriga humpushuba tangkak loinena sathajarliba thajaba tangkak asigina taruk shuba mamangda tabi krimadudi amar jail dagi perol da tholokuna tha ohungi dama mahak yumda leram matam madu mahaki mamanaba naubana sandhya kobinupi amaga khangnanaba kan silabi amaromda sandhya gi mama mapana amarbu yaram maramdi mahak jail dagi perol da matam kharagi thorokuni haida amaromda amu bobon gi mapana sandhya gi mapa unaduna lohongna nabagi dama hainaram makha imung manungi oiba mari amada naksinaraga punna leiminhabada kari kai bagene itobi kari kai gene maduda luribadi wafam si isa nupiga madugidi itobi no hairaga loredaran wafam si de hena sauthuni ngai bu kari bu leirigene itobi itobi na hairibadu yamna chumi adubu itobi hoi itobi shu pangnom no padinate somna kanda raghumani gi masanupa MBBS tugi shu madugi MBBS tudi tongana doctor ga doctor masenga sana jarasam somda humda leiba isanu pisiga di isanu pa ga hekta sana alasi amma somdo ina khana naina bana hena faradra khali deita amukta muna tilang do thabira khanda biuda itobi maduda wafam si mama khoiga amuktang tanaraga karino ne harisibu khoibu yaningoi to bugi maram sibu karini haina khanja dori khoi manglembi na di mohuksa election da khara khara karino launa khona bugi ngana ki bisu leibudu da khoibu hekta inthok pirak da ba manba hai batare ai gi wafam si lana di lobi ganu ko wafam si ai di yare hai ni hekta logjaraga hekta horindgi mama khoi kari khoi tawraga hekta sagai gi maya hekta chak khangba horaga da bani yai hai butu dang khangjaraga di itawi punamakshi kuthi yangishi sanabasu yangishi numit aphabasu yangishi magi marai bukta sanajara karino haibadu hekta khanaraga lore adudi yamna phare laklingai da I kuthi su kari su hekta loini hekta pujarabani si hekta yengbiraga aikhoi ni yengjaro haibra natraga isanu pigi do khoi pibiro aikhoi yengjarasu itawi kuthi du thambiro aduga aikhoi oini yengaga farine adudi yam phabawani yamna nungai bo famni yamna phare adudi aikhoi amu hekta chacharage adudi itawi baw amu phaunara sine adudi horena mamang da hoki basing adu hekta pawdu inaw no bida tambiro amoire hanagi du kauthunarga anuba punsigi mari mata oibagi lambi sida changchalaji haidana itawi ponomak tu amuktang di tanaraga yana na basinaraga lore kuthi logjari basina pasida dum thajabiro yamna nungari tawi adudi aikhoi yamu yogjakriki yari haina khanjabaga punamaksi sagai nate mari mata punamakta pawasi punamak thungnanaba mathang yawhanjakriki yam nungari aidi ningba thunga dawredana isanu pawakhal tarani sidagidi leijariba lanthum punamak loina kathoni law chasilo lawn hey pabu lawn ni nang bu chat ni lawn chat lawn wow ngai bi yum lom dam tam silo pani pabu kari no moi pabu na habiri bu nati asidi na sanu pigi sidida mama na ba goro singa halai tang halai tharak-tana nati yam no si thoi da bagi mong am sui tau ban asida bu moi pabu na hekta wa top thok na ri du bu ai top thok na bagi wa na ti ai su yeng ki sa ba di hai adubu aina sum khanbada nungai ai phaba imung soi na sa nu pina to kholali bo mong ma to siga aina pam da bo ra basu
미핫바두두고 마가 뿐거도 서루푸디 마사나 미핫바 먹수 나타바 제일 정무수 나타바 미오의 시가 루홍기면 해나 퍼로이드라네 세 바실로 까리노 뭐이 바보 세네 바실로 쿠티니네 쿠티 시디 까리게 어이 루홍가도 뭐래버디 쿠티 영나가 도리버니 사노비기 쿠티두가 하두가 마하키 쿠티지가 짜네 짜네데 두부 먹다 야암나 투놈탕 영 아두가 이건도 말어나로 아이 나사노비기 몽어세 아이니 하이브드 로록드라버니나 아이코이네 파나버 신바다버니네 마두도 마나수 야펌토이 마나수 예펌토기 아이코이네 셀리버시 마하키 분시기 마하키 뚱기다먹단 레이디버 란톰뿌나막 낭가 이게나 머펌마시다 시즌업을 로이봉가 먹으다버나디 가나기노 마하키다먹다 나트로 아두가 마하나 삿가도리본 펌시지 누가예 펌이뭉 마파시 왕왕 감자오 카라디 홀리 해보기원 하두부 이뭉 빠따빠디 나테드나 ꯄꯥꯝꯖꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯁꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯇꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯑꯃ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨ ꯉꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒ ꯆꯥꯅꯩ ꯆꯥꯅꯗꯦꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯩ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤꯁꯤ ꯎꯔꯦꯗꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤꯗꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ ꯑꯇꯩ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯅꯩ ꯆꯥꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯂꯥꯡ-ꯐꯥꯡ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯇꯝꯃꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯏꯗꯣꯔꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯥ ꯑꯣꯏꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗ ꯅꯪ ꯁꯧꯒꯠꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯤꯅꯤ 시대기 해나 와큰 따나다바 동금시 아이나 아리시 따라브라 따부디 따레다 모이 바부 따다나부 쿰락리반 하우직부 어모 손톡번이다 까리노 솜나칸다 MBBS 마 하이버두부 어이 MBBS도 예행시 까리슈 까이벌레트 아두부 락럼리부 시수하라 하이버디 나테드나 영어이 락럼버 코디 먹고 아이니 액셉토고 나테 락럼버두디 아시기 모망글라 아무도는 강라버 나트로 이 아래다 모이 바보 까리 하게도보노 강드레다 나사노피는 마로라마 모이 바보는 레피시가 난기 와이시디에 아이네 랩리버실라 나사노피기 공펌의 좀이 나사노피기 미청청하게 하리버는 낭보 모이 바보 아두기 와나티 랩러버수 가직당 칸타비라가 레파닝 부본 하리버시디 아시기 레봉 시대기 숭엔해 독트라만 아두가 하우직 랑미나람리바 부본기 마파가 랑미나리드수 가우로 아이나수 티나 낭이바 그리고만 나사노피 루홍그라바디 마하나 잉어다 티컷가다바 마야마도 어이 마도 미야 토퍼기 와리 나사노피니 용판가도르시 부본다 나트로 부본드로 가우로드로 아두부디 좀바 모이 바보 도밀레 능시능원 하이버시 강나바 차나바 amaga yanariba anidu gakta thungnagani haiba leibanate nakhoi khoigi matamda aikhoi masen nungsinadраbasu ahal lamana haina singnarga luhongba pek thana chanaram lemina khrakanda adumu nungsinuba ngakta khangnaraktrabadi hana mari leinartrabadi nungsinaro haibadi leiti nachanapinane mahangna thangliba khongthangado aina pamdo thogliba thogdog adudagi mapabu chapcharabani mapa laklagla hairamli bwase sine ai hena pam aduga ai waigi nang kuthidu yam thuni yongsu ngasi numi supai aduga ingonda maro na hairo aduga luhongbogi matamdo nachanupida khanghanna ba tawsi ai thabok chatke ko law imung da song pochei loisalo lawse ai ne loisana ba pochei do phajom pungyal piru lawse lagi karino ne tawdori sibo 하이버기 와니 아토빠모 오이라디 파이 락리바시다 난기 거로드가 티나바 부부어너도 농시기드라바니다고 마마이 짜오라다나 유마이 핵제라다나 아이 망아이리나 마나 또부두가 아이 자누피시나 빵다 핵빵바 까리노나 한마 카이디 누빠마다 코이나 와이버수 야디 한다 각다 마나 누빠암 강나락고자마서 제일기 톨고 누빠도 강나리바니 마두기 누빠도 나트라디 마불 레이트라브라 하이바니네 kari thue hujikti kari thue nangi gauro aduga mai pima madunu masleida lambi diga thengna bada kari gumba mapana silibasiga ya thokidana oirabadi
마는 실루이도리도 칸마다 아이 이사시 라이만 너무 거울이네 이보 어이 락트리버네 나고 하 락트리버 락사리 어머 까이 레는 도이시오 시대도 복귀 못 봐서 누아이나 밤늘 레 거리노 너는 웅들 레이고 딴부 딸래 이네 땀돌이 바우지가 낭나 레이라미고 비범시가 개더러게 나와 난기타 밤토고도 담모 가나 개더러게 아스 낭나 마시대 우크리드 넣고도 또 타라면서 낭나네 나디 바우지 하나 강가버로 농원다 하이라브라바 아이 가나고 몸떡이 파우다티 거리 더러게 오 산디아도 아이코이가 나한 카나기바 부부오는 누구네 마파나 루홍는 실리 강디다 아 탐발다 메시지 타랑 말 와리 이게 사나들 깜나 나오나들 떠올래 아이 딴부탈레데 거리 하기도 뭐 강디 야나 파보완 보보 농아예 파비 뭉이 마찬 산디아수 농아예 파비 뭉이 마찬 어와다 팔레 들어방학탄 눅시나다바 마기디 마탐 접자리 मधुदबु करी वारिंगाई लेबगी ओ करीम तो वादे यामना नुंगाइनरे अवाद पमत लेत्रे के दोरगे सिलुबाई खोइदना वाबई वा नंगसु खंदनी हौखिबा सोनियागी वाफमदु मतम पुनमक्ता दुं खलगा नंग पुछि लेमन ओरगे हारिरा करीमत नुपाजो थोप ngамदबा होजिक्सने मतम याम थिलेरी मतमसे यामना थिना लेरी बजन नावबा मतम फने हम लेरबसु अइगी मरमदा मीना नोनगन अताबा मीना खोबा खुनगन आई लोइनमक तार आई याबमति याउदना नंग पाबुनु करिगिदमत मफमदु चलुरिबन ओ नंगसु वारिदि फजना तारमजानी आइखोइने सिलिबसि नंगिदमक तनेसि नंग करिमत खंगद्रब अदुरसुनवा मफमदु चलपदु आई फामति अदुसु आइगी फिबम येंगदबन पाबुंगना मिबु इकाइ खुमनारम मीना पाबुंगि मथक्ता हाइरमगदब ngalungदब सिंगदै लोइने खंग अस यारेसे नुपा ओइबगी हाइजबुगी वान नुपीगी मफमदु नुपाना हाइजब हाइबदुदि मसाना दुम चनब नत्रो अदु फना ओइदुनसु यारोइदो मफम ओइरोइदो मफम आइना जेलगी थोलरगा मी हालुबा आइगिदमक करम इमुंगदो चलगा कनागी नुपीबु आइगिदमक तो खुटिंग थोक्तनो हाइगदोरिबन अस अदुदिने हाइफम थोपगी हाइबगी वान नंगना खंगद्रबनिना सिनबा ताब नत्रो नंगना साना खनबम थोक्ब्रो खलुने नंगना कनागी खलिगेबा नंगना पाबुंगिदमक करि खलगे अस कानादो वानिद भाई नंग वागी वा करिमता याम हाइनिंगदि कोइ हौजिथि नोइनो वारम पुनमक्तु लोइनो कोनि महक सोइदनो लोंख्रबनिना नंगनो सुइंगोंदा हौदो मानासु यारे को तोसि मीदो अचम्म मीनति महकि पुंसिदा नुपा अमता ngasi फावबो थलक्त्रिबनि था खरा लोइनबसिदा मांग नंग लोइनबदा नंगी नोंनो तौदुदि मपुनिंदो फारोंदबो नुंसिनिंगोनगी नुंसिगी इथक इहुलदो फावरगा नुंसि हारा फुंगरक्रबनि नंगना खंबिदबो खंबिदब नंगना खंबिद्रबदा कानादब वानिदि होंगेबदि होंसनो करिसु काइफलेति हाइगे यावनो पाबुंग चलगा हाइरुबगी वानि अखुसुने नंगना नुंसिदु खंगक्त्रबनिना पाबुंगे पामदो अखुसु खंगतोलिबा अदुबु पाबुंगी माइदि गांला पुसुनति नंगिना माइ गांला पुसुनति चलुद्रबसु यारबम फमदुदा करिगे चलिनो अइबु इकाइ खुमनरोदबा अदुगा अखुइबु वांगबा थागदा थमगदोबसु नतम फमदुदा पाबुंगबु मफमदु चलहलगा इकाइबा नंगिदु नंग पेमब्रोदा ओ नंगिसिदि आइना नोइ पाबुंगदा इकाइबा पिरेसिनि मदो इकाइबा पिबा नथि तसेंगना हारबदि मचानुपीदुगी मगुंदो थाक वांगना थमलिबन मचानुपी पामी मसक फजै मचानुपीदु मौ ओइजरगे हाबदु मोइगे मगुन नत्रनि ता अखोइगी गुलने यारक्तबा हाबदुदिने करिसु गाइबा लेति अखोइगी असोइबा अवाटपा म सोइदना लेरमगनिना खलगा पेनथोबै वान करिगुम नंगना जेलदगा लेरमद्रबा अदुन अलमद्रबदिने दोन बेन बजाइ छिंदलगा थोंगादा अमरना पामी हरको खुदांग पाइरगने थोकनने नंगना चिंगनबदा करिसु लेरदोबवान कांदे तोसि वासे ओइरो तोसेबा नावा मधुगिदमक्ता करिगे वारिन मागी पुंसीदा नुंसिबा लापा अपामा लापा पुंसीगी लेपु लापा हाइबदुदि सोइद्रब मधुदा नंग आइना कगलुबा याबा नथि येलुबा याबा नथि फरे ताउ फरे होंग्रसनो यारे पुनमक यारे सिलुबाई खोइना लाले कोइ ताउ यारे सिलुबाई खोइना ने लालबन नंगी फननबा नंग अदुम खलो यार सिलुबाई खोइगिदिने पुनिंगसे अखोइ लेथाबा ngamdri मीना खजिक्ता लाक्चखिदा हाइदा अतोप नुपांगसु होंगमुदरा अदुगा अखोइदु खुद थारखिबा फुरखिबा
야래 게도보기 부나막도 아숨나 토 하이드나 땀나만 하이나 칼라스 아두기 셔로 로홍무도 그리 누미든 로홍무도 누밋 렙라바디 바톤 떠룩 들어보막수 노마당 lambido orabasu thongada tholokpodo orabasu yaifaba phabadodi nang aigi chatna mangoda yaifabagi paujeledu pirus yare matamda ai aujara ro ye lohongadar banu pido lambido tholaga kamai unadorige nati kamai unadori no ba nan ngangi du badu yabro yare karino thambana ke no dum hajani yare aidi madudu yawbungama kedoba yawru deno migi nuksibadu nangna nomata so mikup amta so khangbibusu nataba aduga nangna migi lohongamdai nang lohongbagi ai phamangko nati nangi wahi du taraga migi mamitagi mapisin dangi hairo karino nang haidu naba aiga maga nuksinabagi mari lekibra aina monda kari thajaba pikigi nati aina monda kari apan ba yet papi khrabe pidrabachu thamoigi maisak nungsi khangdabagi maisak aduga ne nuksibado mina nuksirido nangna sungang khangdaba hairakado mala sunga hairakdabagi maisak amadi leiribani satkhibadudi noma soidru satkini thungnadabadi yai adubune magi nuksibadu nangna mikup amatasu khangbidabudu migi thamoidudi tara thinbagum tasonana thillibanine nangna karigi khangdiribanu khangaro yaung khangdraba nuksibadudine sungang khangroidom tararo yaunane tadraba ha tumjannaragana leiriba midi hawdokpudi wabane loina khangba ngaktani nangna harise tumdaba mi hawdokpo wabani haibadani o adumaina haigera keno itaw yare khalo yare ai thawai siam noite adubu magi lohongmadudi matam leplabran o matam lepi lepte habadi khanati mamadunu ku thieng basale de lohongdoroba natro mapadunu sile haba natro machipunu makari de tholaino nangna tholiba nangna thonma ngaktani kaino nawba aina thonmane di gaino nangna thonma natadi gaino mi chumna leijaramani mahi masing tamdana dum leir leijaramaneba nang laksalakwa nang labani nangi demakta thamal ga igna siluba nino wapamdo hawdorubani ne ichamchamna mamana ba moina tinage aduga magi nuksibadudi jele leiba mi ma aina mato karam nungsideno maduni mana hairamisi aduga jeda leiramba ibungodi somdadi urubada thamoidu sumat khre thamoidu a yongnane matom longkhraba nupi amana nupa amadu nungsigana harabu pangai haibi yaba natini to nangi mo matudu marup amatang moijege khalambadada nangi thongna nangna sonya dam leplibdu ikai khumnaba amaga loinana nangi nongna tong nangi wari punamak taraba matungda nangmo nungsiba phauliba nupi amada nangna sungkang khangbidana nangi nachendudagi nungsi haibu wahima haidrabasu nangna magi nungsibadu khangbiba makti yaidana nawa nanga tamna na ingonda sauri o saudi akhodi karimda saujadi nakhoi damak ta khanmada punchise lekha tarasu tajaragi karimata haijaroida kanada bowani wathi ware amaduni aina ngangi boas tabigedaba khangbigedaba mina khangdrabada kanana khangdurige kanana tadurige karibu kanaga dorigene nawa amuktadi phathako gedoboge phathabogi wafamnati karidabu phatharu durige lohongrasun kanada bowani aina wari basidine wari ba haibadun khanggadaba mina khangdrabada karibu torudoina kanada bowani oirodaba mina dugyamna nuksina haibadubu wahimatasu haibibi yaidana nangna sunglangidamukta natro na sunglangidamukta natraba min hoji hongidorije nang thenaramdadi adum khara leijaramgidam nang thena salaktana pharak tadana hoji honggodorine hongbududi noma soidana honggadaba leire hongkibaduda aina ni haibabu as yare si toksi topic si change toksi nungsiba khangdraba nungge thamoi palaba mi madane nungsi haina nabigidamakta peloroidaba nungda ising haidaro ge dordoino as kanada bwanida sangdana leiraba haidudane munnenabagidamukta marakta lebaga pung 3 pung 10 yengasu yaro matamdugi ogdrubudi mulloiduni natrane kakphaisu natana I singala khutukta munneju leite yare se kanada bwan nangi maning mamang samnadraba wafam sing aduda ai nongningedo nangdi no kani nangdi minungsi khangdabani nangdi thamoi bandabani nawa ai sandiaba nungsi kari heba sandiaba nungsi heba asingmane ai magi chamjaraba magi mongma tawduda nungsi adugu nawa aigi nungsibadi sonia kaktani kari noni hairijibu sandia nungsi aduga aigi nungsibadi sonia kaktani sonia adu nungsi khange sonia adu leina nangi thamoido atopa nupi mada pibadi natedana sonia adu sigrabane andakki mapoksige laroidoba miyoibagi mapoktane mapok chama mapok taret kaido leiba nati amuk khaktane farasu fatrasu pabung mani sigi khalu haibane pabung amadi sonia gi pabung gidana
고박 남았더네. 식후부 ꯍꯧꯗꯕꯅꯤ. 식후부 ꯍꯧꯗꯕꯅꯤ. ꯅꯪꯒ ꯇꯝꯅꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯦ ꯅꯥꯎꯕ. ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯁꯥꯎꯗꯦ. ꯁꯨꯡꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯗꯦ. ꯌꯥꯔꯦ. ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥꯠ ꯄꯥꯠꯇꯣ ꯇꯧꯔꯅꯨ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩ ꯇꯝꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯝꯃꯦꯗꯅ. ꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤ. ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯦ ꯅꯃꯤꯠꯇꯨ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ. ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯕꯣꯕꯣꯅ ꯀꯝꯖꯥꯎ ꯍꯨꯜꯂꯒ ꯃꯁꯤꯗꯩꯗ ꯀꯔꯤ ꯃꯥꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯤ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯄꯤꯛꯄ ꯒꯧꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯒꯅ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯁ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯍꯨ ꯂꯩꯔꯒ ꯍꯨ ꯆꯥꯁꯜꯂ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯈꯪꯗꯦ. ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯥꯎꯕ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ? ꯐꯔꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯜꯂꯨ. ꯑꯩ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ. ꯖꯦꯜꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯖꯦꯜꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯥꯎꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯥꯎꯕꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ? ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯄꯛꯂꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯊꯣꯟ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯖꯦꯜꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦ? ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯂꯩꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯖꯦꯜꯗ ꯂꯩꯔꯨꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯣꯟꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯐꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯁ ꯏꯇꯥꯎ, ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯕ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ. ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯎꯠꯄꯤꯔꯒꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯗ. ꯑꯁ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ ꯋꯥꯅꯤ. ꯇꯣꯛꯑꯁꯤ ꯇꯧ ꯌꯥꯔꯦ. ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯦ. ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ. ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯠꯂ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯣ. ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯦꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯗ. ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯤ. ꯃꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯦꯁꯤ ꯇꯣꯛꯑꯁꯤ. ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏꯗꯧꯕ ꯋꯥꯅꯤ. ꯊꯝꯕꯥꯜꯒ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥꯒꯁꯨꯅꯦ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯗꯅ ꯑꯝꯇꯣꯏꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯄꯥꯎꯗꯣ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗꯦ. ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯇꯝꯃꯝꯒꯦꯅ ꯇꯝꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ. ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯩ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯂꯦꯞꯄꯀꯥꯟꯗ ꯀꯔꯤꯅೋ ꯍꯌꯦꯡ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯁꯤ. ꯁꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯕꯨ ꯊꯥꯔꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯨꯗꯣꯜꯄꯣꯠ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯁꯤ. ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯎꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯃꯣꯏ. ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯅꯦ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯎꯅꯁꯤꯒꯥꯏꯗꯤ ꯁꯨꯡꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯨ. ꯑꯩꯗꯤ ꯎꯅꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯇꯥꯎ, ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣꯏ ꯄꯣꯠ ꯄꯨꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ. ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯞꯅꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤꯗꯅ. ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯔꯒꯦ. ꯑꯩꯒ ꯃꯥꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯎꯅꯗꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯗꯪꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯁꯤꯜꯂꯨ. ꯑꯁ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯝꯗꯥꯏꯗꯨꯗ ꯅꯠꯇꯦ. ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯨ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯌꯥꯏ. ꯁꯤꯔꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ? ꯑꯁ ꯇꯣꯛꯑꯁꯤꯗ. ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯧꯕ ꯋꯥꯅꯤꯗ ꯃꯗꯨꯏ ꯋꯥꯗꯣ. ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯕ? ꯑꯁ ꯅꯥꯎꯕ, ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ. ꯖꯦꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯗꯤꯟꯗꯣ ꯂꯩꯌꯣ. ꯆꯤꯡꯕ ꯆꯤꯡꯗꯕ ꯅꯗꯤꯟꯗꯣ ꯂꯩꯌꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯅ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯂꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ. ꯀꯨꯊꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯅꯤ. ꯀꯨꯊꯤꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯃꯇꯝ ꯊꯦꯡꯗꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯄꯣꯛ ꯊꯥ, ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯆꯣꯟꯊꯔꯒꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯄꯣꯛ ꯊꯥ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏ. ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯂꯦꯞꯂꯅꯤ ꯁꯤꯅꯤ. ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ. ꯑꯁ ꯉꯥꯏꯈꯣꯕ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯅ ꯂꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯣꯡꯃ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅꯕꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯣ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯅꯤ. ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯩ. ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕꯒꯤ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯔꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯗꯥꯅꯧꯕꯒ ꯂꯥꯛꯏ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯕꯨꯕꯣꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏ. ꯗꯥꯃꯔꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯉꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯕꯨꯕꯣꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯞꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ. ꯀꯨꯊꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯨꯊꯤ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯦ. ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ. ꯑꯩ ꯍꯨ ꯆꯥꯔꯒ ꯁꯤꯔꯁꯤꯔ ꯈꯪꯗꯦ. ꯑꯩ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯌꯦꯗꯤ
ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯐꯅꯕ ꯑꯃꯅꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯆꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯐꯕꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯀꯔꯤ ꯐꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯐꯥꯒꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯊꯥ ꯑꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯃꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯩꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯃꯥꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯁꯟꯗꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯐꯕ ꯂꯥꯛꯁꯅꯨꯁꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯊꯣ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯣꯔꯤꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯃꯗꯨꯇꯪ ꯈꯪꯖꯔꯕꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕꯤꯔꯕ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯁ ꯗꯥꯃꯔꯅꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯃꯥꯅꯅꯦ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥꯒꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯕꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯖꯦꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯡꯊꯣꯟ ꯐꯪꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏꯖꯗꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯥꯏꯍꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯛꯀꯦꯗꯧꯕꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯑꯩ ꯗꯥꯃꯔꯗ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯝꯒꯅꯤ ꯊꯝꯕꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯝꯂꯨꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯥꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯥꯞꯅꯕ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯧꯗꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯩ ꯍꯣ ꯕꯦꯃꯥ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯞꯅꯒꯗꯧꯔꯕꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯦꯞꯅꯔꯒꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯄꯣꯛ ꯊꯥꯗꯨ ꯃꯊꯪꯗ ꯇꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯪꯗ ꯇꯥꯕ ꯃꯗꯨ ꯉꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯗꯧꯔꯦꯅꯅꯦ ꯃꯄꯥꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯂꯦꯞꯅꯔꯁꯦꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯦ ꯃꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯔꯣꯝꯗꯁꯨ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯞꯅꯒꯗꯕꯗꯣ ꯂꯦꯞꯅꯗꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯂꯦꯞꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯕꯅꯤꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯊꯥ 1 ꯃꯈꯥꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯖꯦꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯃꯃꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯃꯥꯒ ꯈꯪꯅꯧ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯈꯔ ꯐꯥꯊꯅꯕ ꯒꯥꯏꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯣ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯋꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯊꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯆꯔꯝꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯖꯦꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯄꯨꯡꯅꯤꯡ ꯐꯥꯊꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯐꯥꯊꯅꯅꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥ ꯀꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ 2-3ꯅ ꯔꯦꯞ ꯆꯠꯊꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯔꯅ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯇꯔ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯖꯦꯜ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯖꯦꯜ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥꯕꯨ ꯏꯖꯠ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯒ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯥꯠꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅ
ꯃꯤꯌꯥꯠ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯆꯍꯤ 4 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯦꯔꯣꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯕꯦꯜꯗ ꯊꯣꯛꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯕꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯖꯦꯜꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯅꯖꯔꯝꯕꯤ ꯁꯣꯅꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯊꯝꯃꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯟꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥꯕꯨ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯈꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯗꯨꯅ ꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯂꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯨꯝꯅꯇꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯨꯝꯅꯇꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯏꯃꯥꯅꯗꯤ ꯊꯥꯖꯕꯤꯗꯕꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯈꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯨꯕꯣꯅꯗꯨꯒ ꯈꯠꯅꯔꯤꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯈꯝꯕꯟꯅꯕꯒꯤ ꯈꯠꯅꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯩꯔꯣꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥ ꯂꯥꯎꯗꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯒꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯅꯕꯅꯤꯅ ꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯗꯨꯗꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯔꯤꯗ ꯂꯩꯅꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤꯅꯦ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯑꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯗꯕ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥꯅꯕꯨꯗꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯛꯂꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯖꯟ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅꯁꯨ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯅꯅꯦ ꯋꯥ ꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯋꯥꯅꯤꯀꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯉꯝꯃꯣꯏꯀꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯊꯦꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯐꯤ ꯑꯃꯇ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩ ꯁꯤꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯏꯃꯥꯗꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯗ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯪꯒ ꯗꯥꯃꯔꯒ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯅꯕꯨꯗꯤ ꯅꯤꯡꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕꯤꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯃꯥꯅꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯩꯇꯅ ꯈꯟꯖꯔꯨꯕꯅꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯧꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯔꯨꯕꯅꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯩꯕꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯔꯨꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯔꯨꯕꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯕꯅꯤ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯕꯗꯨꯅꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯊꯕꯛꯇꯨꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯖꯕꯅꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯗꯒꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯥꯖꯕꯗꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗ ꯑꯆꯨꯝꯕꯗ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯈꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯦꯁꯦꯖꯅꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯗꯥꯅꯥꯎꯕꯒꯤꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥꯗꯣ ꯑꯃꯔꯅ ꯎꯅꯅꯤꯡꯉꯤ ꯎꯅꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯎꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯅꯗ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯎꯅꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁ ꯈꯪꯗꯦꯁꯦ ꯗꯥꯅꯧꯕꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯔꯣꯟꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯣꯏꯅꯣ ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯗꯦ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯅꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯁꯤꯅꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯁ ꯀꯔꯝꯅꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯁꯥꯏ ꯃꯤꯅ ꯎꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯎꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯅꯦ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯃꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯈꯤꯒꯦꯕ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯌꯦꯡꯈꯤꯁꯤ ꯒꯧꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯛꯏꯗꯣ
ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯣ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯇꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯇꯥꯕꯒꯤꯗꯤ ꯇꯥꯔꯦꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯋꯥꯔꯨꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯅꯕꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯁ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯅꯣꯛꯁꯤꯒ ꯕꯥꯁꯨꯀꯤ ꯈꯨꯅꯣꯛꯁꯤꯒ ꯆꯞ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯦ ꯏꯈꯦꯟ ꯈꯦꯠꯅꯗꯕꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯎꯒꯤ ꯎꯍꯩ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯕꯨꯕꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯨꯕꯣꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯥꯟꯅꯗꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯑꯒ ꯀꯩꯔꯣꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯕꯨꯕꯣꯟ ꯃꯄꯥ ꯍꯥꯏꯔ ꯀꯧꯅꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯁꯤꯡ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯃꯄꯥꯒ ꯃꯆꯥꯒ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯕꯨꯕꯣꯟ ꯃꯄꯥ ꯍꯥꯏꯔ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯏꯪ ꯇꯞꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯩꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯞꯅꯔꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯈꯠꯂꯛꯏꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯑꯩ ꯃꯥꯏꯗ ꯀꯤꯟꯅ ꯊꯤꯟꯈꯤꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯥꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯨꯗꯦꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯣꯛꯈꯤꯁꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯤꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯦꯛꯅ ꯀꯥꯏꯅꯗꯅ ꯀꯔꯤꯅോ ꯃꯦꯟ ꯃꯥꯟ ꯑꯃꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯅꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯥꯗ ꯃꯥꯏꯗ ꯈꯣꯡꯄꯥꯡ ꯀꯥꯎꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯊꯥꯖꯤꯟꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯈꯤꯕꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯦꯡꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯈꯩꯕꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯤꯒꯥꯏ ꯌꯩꯗꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕꯗ ꯅꯪ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯆꯧꯕꯤꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕꯗ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯖꯧ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁ꯭ꯄ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯞꯄ ꯌꯥꯎꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯕꯥꯆꯧꯗ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯥꯟꯅꯔꯦꯗꯅ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯦ ꯁꯤ ꯊꯧꯅꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯏꯁ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯃꯪꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯄꯤꯛꯇꯛ ꯇꯧꯕ ꯅꯣꯏ ꯃꯁꯤꯗꯩꯗ ꯂꯩꯕꯨꯡꯗꯨꯒ ꯂꯩꯁꯟꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯒ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉ ꯍꯪꯉꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯕꯥꯆꯧ ꯊꯣꯛ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯋꯥꯗꯨ ꯊꯣꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯇꯦꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯉꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯨꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯕꯥꯆꯧꯅ ꯊꯣꯛ ꯍꯥꯏꯅꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯑꯗ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯋꯥꯔꯤꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯤꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯋꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯕꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯛꯁꯜꯂꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯅꯨꯡꯃꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯗꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯐꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯀꯝꯖꯥꯎ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯈꯤꯕ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕꯒꯤ ꯐꯕꯅꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯂꯥꯛꯂꯝꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯂꯩꯈꯥꯏꯗꯅ ꯈꯣꯡꯗ ꯈꯨꯔꯧ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯨꯛꯅꯥ ꯖꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯕꯨꯕꯣꯅ ꯅꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯦꯠꯈꯥꯏꯔꯒ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯡꯅ ꯊꯥꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯇꯤꯟ ꯁꯤꯠꯆꯜꯂꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯤ ꯑꯩ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯁꯥꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯉꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯣꯛꯈꯤꯁꯦ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯀꯅꯥ ꯕꯣꯔ ꯕꯥꯊꯣꯟ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣꯁꯦ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯁꯤꯟꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯈꯟꯅꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯈꯟꯅꯗꯗꯅ ꯀꯥꯏꯗꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯇꯨꯞꯄꯩ ꯋꯥ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯨꯡꯅꯈꯤꯁꯦ ꯊꯨꯡꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯐꯔꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯐꯥꯈꯤꯕ ꯉꯪꯈꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯪꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯂꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕు ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯑꯩꯕు ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯠꯇꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯟꯖꯥꯗꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯠꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯛꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ
ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯩ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯂꯩꯇꯥꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯁꯦ ꯑꯁ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗꯅꯦ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯒ ꯀꯣꯟꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯅꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎꯅꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯛꯏ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯎꯅꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯒꯗꯕꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯣꯡꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯝꯃ꯭ꯌꯨꯅꯤꯇꯤ ꯍꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯆꯦꯞꯊꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯑꯁ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯖꯗꯕꯁꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦꯗ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯀꯥꯟꯗꯅꯦ ꯃꯄꯥꯟ ꯏꯄꯥꯟꯒ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯊꯣꯛꯎꯔꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯊꯣꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯀꯥꯞꯊꯣꯛꯑ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯎꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎꯅꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯝ ꯆꯠꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯅꯥꯍꯨꯝ ꯁꯤꯡꯅ ꯌꯦꯡꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎꯅꯩ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯍꯦ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ 마수 루홍라니 하이버시 캉가만 아두다니 루홍라니 캉라디 파우 땀크러버디 마카 따바 까리 워카니 캉브라 까리 워카니 캉브라 아스 엄탕아이 코디도 이따오는 팡빠다 바깥빠지는 미엔만 따디 타북시 찡더 말러주네 까리노 이샤기 이미르 캉가가 돔투이 하이버니고 캉디시 아무튼 너 바닥이지 파레수 파트라수 루홍무기 마탐도 렙나 계시노 모르자 드라가이도 세 동타다동타다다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 다
ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯤ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏ ꯃꯥꯆꯧꯕ ꯃꯥꯆꯧꯕꯤꯒꯅꯅꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏ ꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯗꯧ ꯀꯔꯤꯝ ꯈꯜꯂꯨꯅꯣꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝ ꯋꯥꯔꯣꯅ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯈꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪ ꯃꯦꯟ ꯃꯥꯟ ꯑꯃ ꯇꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯜꯂꯨꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯂꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯜꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯦ ꯑꯁ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯦꯔꯥꯟ ꯇꯨꯔꯥꯟ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯀꯣ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯝ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯆꯪꯉꯤꯃꯤ ꯊꯥꯖꯕꯗꯨ ꯂꯩꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖꯍꯟꯕ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯅꯤ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯨꯅꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯥꯡꯉꯀꯥꯟꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯀ꯭ꯔꯥꯏꯁꯤꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯈꯔ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯅꯤꯃꯛꯀꯤꯅꯤ ꯑꯃꯈꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪ ꯈꯪꯂꯣꯏ ꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯍꯔꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯧꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯅꯦꯁꯦ ꯎꯔꯦꯗꯅ ꯑꯃꯗꯨ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯒ ꯃꯁꯤꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟ ꯉꯝꯃꯤ ꯆꯂꯣ ꯁꯦ ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯣꯁꯤ ꯄꯥꯏꯌꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯄꯥꯏꯌꯣ ꯆꯠꯁꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯏꯟꯅꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯀꯅꯥ ꯎꯅꯩ ꯀꯅꯥ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯁ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯗꯤ ꯂꯨꯒꯗꯧꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯅꯤ ꯑꯁ ꯆꯠꯂꯨꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯁꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯔ ꯆꯠꯂꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯣ ꯑꯁ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥ ꯍꯥꯟꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯔꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯛꯀꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯑꯁ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯂꯥꯛꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯂꯥꯛꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯛꯇꯥꯔꯦꯗꯅ
ꯑꯩꯅ ꯃꯃꯤꯗꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯣꯏꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯗꯣꯏꯁꯤ ꯑꯩ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯣꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯁꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯣ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯜꯂꯣ ꯁꯤꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯅꯦꯕ ꯅꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯗꯣꯏꯁꯤ ꯑꯁ ꯇꯟꯕꯨ ꯇꯜꯂꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯦꯟ ꯑꯃ ꯇꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗ ꯀꯣꯛ ꯅꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯁ ꯑꯃꯁꯤ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯂꯥꯛꯍꯧꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅꯅꯦ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯔꯝꯃꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯏꯃꯥꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯔꯨ ꯂꯩꯁꯟꯗꯅ ꯁꯦꯟꯅꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯅꯦ ꯎꯄꯥꯏ ꯁꯨꯡꯂꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯐꯩ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯦ ꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯑꯒ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯣꯅ 이반이 ꯄꯨꯂꯞ ꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯅꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯔꯞ ꯊꯧꯔꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ 마기 마품다 야이파망고 또 아이나 하지니 야이파망고 라리 야이파망고 이름이 까우리지 뭐 그래야요 하이노 마기 마품다 ngasi chalasi na khudang pai ra chingu hairo adugi wana temi no khuini understand nam to tomi karino khangdi tawri lila karino thokjalo matam chi yadre thokjalo mang thaugi ba gari do ubu phangde thokjalo chacha thokjalo hare thori ni to nang bo thori ji mak da thokjalo ha jale de aiju kamai thau haibno pai wa haibro ji bo nati khangdre da karino no khoi mong 미 좀네 더범이 점점나 저저 보이는 뭐 주에 난 내도 세랑 또란 큰 것이나 저로 마나 잡바 마이케이도 저까다마네 망도 더우보부 우대네 더우리지 가로옴도 붙잡 기분로 강들에다 가다이다 붙잡 기분로 낭나 빵쟁도 직내리지가 아마도는 직내는 뭐기 모ong 더우리브라 가리노 매남 따들 아이디네 너 거이니기 모ong지리 하이행을 항치라게노 톡 놓컬라가 루홍무지 톡 놓이찰라가라게노 아두노 부파동 말이라 아주 완하다나 뭐 꼭주 산하다나 뭐 스토리쇼 통절로 하이브네 마기 마셔보대 혹시 가다이들로 많은 애기부터 에쿠이기 망다 통크가 혹시 포크 가다이들로 많은 애리시고 아스ngay 고제 우르니게도 보게 끝나 도리 에이슈 양 끝나 통절로네 또 아다 타오리 아다 골라이 대정그래 저로 골라이 대정그래 저로 또 아스 탑타오리니 더 아이보 타오리네 골라이 대정그래 지나까지 타오리는 강디네 타오리지 와리에 쓰기마카 하이행아목 다비르시 Lakle Inspector Lakle Inspector Tayar Uthanaba Kanbinaba Thank you sir Welcome 하나나 다가짜리가 세계 인스펙터 대야의 리싱 어머그 자머리가 홈푸수바 당각다 타자버기나 더룩수바 당각 상실럭리 아마르기 와리 빠링
ngasi jail gi thodok aduga atopa wari sing amata hapong amti jamar gi wari se khaktang da oina mamang da changsilagli haiba tare yamna serious oiba tanja oiba ni na dana tabiraga wari se gi paring da nungsi biba sing na kari bhawi bage inspector te yagi yamasu yamdrasu radio da madi tv channel da amadi youtube da masing langam da ni yengbiriba tabiriba sing da mak sandok chariba thorom ni 90.0 megahertz la thuk chariba inspector te yai lising amag chamri ga humpu suba loina na thajaba angambagi makha taruk suba tangka hanana thak chari oza jayendra kumar asigi inspector te yai gi thajaba taruk haninga leitana fazagi na takpire wari si loidaba yadaba du changdaba yadaba gi wari paring amada sangsilapna haiba dare wari si makha yamna khangbining amgani khalle dana minute chodum yankai yoksalakpa kara laksalakpa tanja haiba dai adana sanadaba yadaba thagachari pabung sarat kumar thagachari hanana sarungbam anvilaima thagachari laisram radha wari si karam thoklugaba bobon mafam sagi khunok summan na khre puning se langtak nei na tapire thagachari thank you so much sanjarmam tombishana thagachari wari fazai makha ngajari tapire nunganbi thagachari ranbir wangkhem thagachari ngangbi ton nongtombam thagachari kuraijam memi amargi khanmada waboire thagachari amarsu thokiba thogdoktuna haiba tare kanagumba mibu lama khangda lakpa natraga kudakta thengnarakhiba mabu matau karamna magi fibamdana nungsi ne thaini aduga magi oriba fibamduda jail gi tholaga ai perol do tholai nanga nungsina si kamai ta haini yam lu uba timing amne hai tare adubu tinabada marup amo ina tinajage na changakibaduna khoidana pungning na hai tare magi thamoibu masak una khangbira kanda nungsibagi pankhai pandom lom khraba nungsi haina phungdok tringeda nungsi haina thamoina thamoida pikraba haiba tare adugma nungsi na romantic oiba wari ma khai tare thank you so much sagachari bisro masna net ki problem khare oiki ngasi ahobada aduna mohana hojabani akoida net haura kan net tat khiba hai tare net to amasilaga ko yabane du ya khidre md to ma thagachari wari fajari makha ngaijari na tapire thank you so much aduga Chongthamani Shor Singh thagachari kaya da tragedy hoikraba tumba yaroi dorite thank you so much madam ibema ningthokong thagachari masigi tangkakti yawibagi damak tuga inunganbi mangobi aduga suranjoy takhel thagachari besrop masnam thank you so much welcome tamfa thagachari aduga sarjenta thagachari Rina Hidam thagachari Dina Chandra Kisam thagachari Induwainam Oza Dorendro thagachari episode asigi role khudimak loina effective oyamadi sarak sihande aduna makha awareness oihalli natabiri thagachari oza film dago ardiam nungai do jane tur gani gari ga thauruga sat ke hendo gi golhaim da som chalu gani tak tanabi ei nate somdani gani gari ga ga tanan mado kutta tum yuwa du tawre ngasi kuchi karmani yugi no kangde tumam juruga sin hek nungai ande da tum yuwa sin nungai tiko kut konjan ma boy nungai ande anyway thank you so much thagachari aduna asem pina devi sangna loi khren tapiri mangobi thagachari yungkhaibam helen morang kuno thagachari aduga madam binodini asigi wari taruk suba swai lawba matang da loisin khrena tapirakpa khorana ngaijari thagachari ronita gururibam asigi live tangkak mihunchi chongi sandyagi matungda bobone inarakpadon जब भी देता है जब पर फाड़ के देता है जब भी करता है भलाई के लिए करता है ना गायन हाइना भी मलैदाइन अफबगीदमक तौबनी अफबगीदमक थोकपनी गायन हाइबो करिनो दो उनदबसु यादे उनसे जो हाइजले सोंद लोहोंबै मतम सु लेपनरनी हाइजले अदगा मपोक था नि मथंग मथंग ताबनी लोहोंबदु याम यांगना लोहोंनबगी लेपसलखरे लोहोंगदौरब लेपनखरे ना हाइबसदि लोहोंबगी मऊ इसिंग द चनबगुम ओइसलक्तोरबने वारोइ पोट पुगी बगाइसि मऊ ओइसलक्तोरबने अदु ओइद्रिङै अदुगुम तंजा अदु उनबगी तंजाम खक्नेब अदु उनबसिना करि थोलकदुइनो द हयेंग सोइदन खंगमिनरसि हयेंग खरंगना दम ताबियो पुंग 10 गनि थोइ मखाइ ताब मतम द चप चाना दम संदोकसगे अदुगा
लीला चतबने पुंग अमा फाउगी मनुंगदा तौई हाइतारे खितंगसु थबक मयामसु तौजबा हाइबताई मदुगा दागलिबा तांग कुंतरुक से आई कक्सिंग खुनोगी रिलीफ कैम्प दा चरोइना टेटू खोंगलकले हाइबे सेज रिलीज तौगेना खले अदुगा all over world हाइतारे निसेस मी अखोई मी लेजद्रसु मालेम सिनबा थुंगना हारिबसे रिलीज तौजगेना खले अदुना मैतै मेक की मयाम टाइटल थाबा खोटपा थबक चिनबगी खोटपै तौबने अदुना इछा सिंगी मफम अदुदा चचगनी हारिबो रिलीफ कैम्प दुदा पिगलिबा ngang sing mayam duga ngak sanaba khotpa nungthil gi matamda aduga chaba thakpa icham chamba haiba tare adugumba ma tawjaraga projector puraga makhoina kungkiba album do phi da hai tare yam pakna kapthokani aduga makhoi bu yenghangani aduga nammada soikiba dagi matek mayam sing do yenghalaga isa sing aduga makhoi gi momon mi nok hai tare ko aduna numitu ishorna nong chon bidabasu oisano nong churadi projector kapado ning bathung oidorini aduna nong chubidaba aduga chaklem macha amatanga punamak nati khoi angang sing do kha chapot hai tare ga do macha minaba relief camp do macha pijanaba ge do magi capacity do khoi da lejide aduna leiriba mi mayam do hai tare ko haktang ursu chapot cake amom do su saminaraga angang mayam do ga iga haktang lang dana chong dana phandana sanaba aduga video matem so do mo hanjarake mai puningi warol da makha tabde hajarage hojikti ama hajararo ana ai manglan ai pandam ada aina ningjaba di mayam yami masing adugo punumak sing asi koina sen tan bagi da mangnate mingchat ki da mukta sunate as a human being mioi ba moina mioi bagi da mak adugo icha sing aduna teng tha aduna sakli bi sei relief camp da leiba ngak ta na sak pai sei charoina te tu khonglakle hari base release tawna sem sa ba loisile aduna yam kana du isu thabak suba na maram mora kan dai tare ga sei thank you bai maram du thagachari thank you so much gita chandam ngang bi to nong tombam ranbi imamani tombia sem indu wainam kuraija memi aduga yaubiri ba pomnama thagachari sem bina aduga message te loine senka kre mai kom tamba sarjenta madam benodini punama bu thagachari urmila irengbam makokti nanghodre amargi khanmada nungaite haina tapirakto thagachari aduga Brajesori takal changmon thagachari sir film na kaisu hende film ga chama nei na tapiri thagachari yam nomai the mamta thagachari sir sandhya ga amar gi romance yam wangi na tapiri thagachari yam nomai haibirak ko aduga sigi Facebook live ta lebiri ba sing da thagachari ngasi khra sangi nomai re na su tapirak pa haitare thank you so much yam nomai Habirakpa Punamak. Thank you so much. Unghaibam Helen Thagachari one anyway. Punamak ai pab the chithaba yarungani the chithaba yarsung apigani Santi Laishram se Sunita Thagachari Lisam hai tapire Thagachari Punamak Yaminarsi mayam kari oige kari lake na haibado haitare loisalakpada isai amamam di khudol tammi adu isai amatang khudol tamjarake koigi sanduksariba asigi inspector tayai loisalakpada hana sanduksaki ba isai singi matektagi khudol tamjarake
ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯎꯔꯨꯕꯗ 예닝 훌럭네 아이기 타무세 낭기 농시 삭담 우르바다 답답한 감락다레 아이기 푹밍세 마타방 감락다레 아이기 와칼세 낭기 삭담나 야까이 흘러레 Nanggi saktamna yakai halare Yening hullakle aigi thamoise Nanggi nungsi saktam urubada Nanggi nungsi saktam urubada 강남다바 농시바 강할래 난나 우루바 잉루바다 낭기 숑핫 파삭담 아이기 따와이닝바나 함반바슈 하이락래 강남다바 농시바 강할래 난나 Urubayang lubada Nanggi syumhat pasatam Ay gitaway ning bana Amban baso ay raklet Miko amatasyo Kau ba ngamdare Miko amatasyo Kau ba ngamdare Nangbu Nangbu Hullakle aigi thamoise Nanggi nungsi saktam urubada Nanggi nungsi saktam urubada Bamalang syahuna umnakpada Nung si irik na jothalle aigi hakjang se Nanggi athang amabu pangnaba Ingla bamalang syahuna umnakpada Si irik na jothalle aigi hakjang se Nanggi athang amabu pangnaba Amoy isi thoktu na pirage Nafamda Nafamda Yening hullakle aigi thamoise Nanggi nungsi saktam urubada Tapthaba ngamlaktare aigi pukningse Mathaba ngamlaktare aigi wakhalse Nanggi saktamna yakai hallare
ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯅ ꯌꯥꯀꯥꯏꯍꯜꯂꯔꯦ ꯌꯦꯅꯤꯡ ꯍꯨꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯛꯇꯝ 우르바다 낭기 농시 삭담 우르바다 타그처리 하나나 세기 토롬의 여비리버싱 산독처리바 토롬 90.0 메가헤르츠 라톡처리바 와홍 라디오 TV 채널 아마디 YouTube 기 채널나 다이먼드 TV 하이나 팡리바 두고 채널 아마디 산독처리바 토롬 가시기 인스펙터 때에기 땅극 마땅 솔루션 주버기 단자 욕실럭리 타그처리 오자 도렌드로 에버그린 송 나타 피럭바 얌노와제 세이시 톨로키바 파기 Sahi mari mga pare ado ngarang to sem ki boy nahan to sem ki boy dum ning ninga galay boy say haitar ado niyam nungai jay ta pirak pa ay sana thanda ina saksabi say the evergreen guy na hai ba nungai jadi mayam na hairak pudi ta ba nungai haitar tagachari madam lalita na mai rapom asigi yam romantic oi ba haitar amarga sandhya gi wari da koi thambal ga nawba ga wajaba ado imung manunggisu mama mapagisu daita aduga lohongane na harakpa midunasу thajabadu leiraktaba mabudi nungsiba natabanina mana thajaba ngamaktaba haitare no thajabagi paringda chanarisi thajabasi mangbudu oidoira thajabadu leireisi karigino haibagi waridani haitare so thank you so much mayam nainabiro tabiribasingna aduga madam sanatom dei thagachari oina indu thagachari oza Zenta Thagachari Sabir Inau Thagachari Punamak Yaubiribasing ay ming palawdaba yauraga sungapigani aduga nam cheliugon mai Thagachari sigi wari tangka kyano fazai amargi khalurga thamoisi waina hoi kanana budi nungai ni ko jelagi parol da tholokpa mi amaga nungsinaraga thama ni khakta ngar kana kamaina lohonga lehong de karamna su lohonga ni ko mahna leidi de nungsibi amagi demaktan adubu kari oirakadoi no mana ka thorokadoi ra thajaba mangadori ra kari lakadori wari dui makhada yengminasi na thagachari panamak inungan bi nongan dore working loirani tancha chaba yarani sumani marang so isum editing tawra sum phambada pung mari ta thokida CCTV de mapanji yenguda mapan pungan ngale tumma men thengi haitare so mayam panamak so thengale Anyway, thank you so much. Thagachari mayam panamak yaubiribasing Facebook live talabiribasing thank you kasigidi thorom lution be abalog sage 90.0 megahertz lanthok jariba wahong radio gidi matang ase lution jare adu Diamond TV gidi moi khoi dum makhata na English movie dum chata jaki gani adu mak leptana makhata na chata jaki gani kasigidi mokta di matang ase lution jabe abalog jari punamapu khurum jari imale bana yai fare